fathi zetará asé, ítarare ki saport goró, náki nogoró? Goillé goró, nogoillé nogoró, yían honó tor hotá no. Kintu fottíggua Rohingyattú e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, añátiyar adóijja Rohingyar hók hoó de honódin faibó nái. Zetará niki mone goré añátiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók edde ar gulami, e ciz duniyanor forók gorí nofaré. Ar añátiyar adóijja de añárar fathi zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zeilla zeilla endilla Rohingyar interestor hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín dokument goijjá asé maincóttun. Zetará saport goró, ítara yíanore ignor gorí nofaribá. E guruf ibá endilla ham goijjé, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoó de, ín beggín maincóttu evidence proof goijjá asé, ín collect goijjá asé, ínore honóttu ki gorí nofaribá, deny gorí nofaribá, endilla asé. Ar zetará saport nogoró de asó, nogoró, thík asé, problem nái, kintu ede Rohingya añátiyar adóijja de fathi bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile jane, nizor koumolla bóliyore, nizor jan dibolla bóliyore, sóiyi dile Arkanoré zaiyóre mura mura zore zore bidedde, mura mura duñredde, endilla báiyain ó eçé asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yían ki gorá foribó, nizottú yían acknowledge gorá foribó. Ítarar un accept nogoró. Kintu ín ki gorá foribó, acknowledge gorá foribó, endilla báiyain ó, añárar báiyain ó eçé bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step nolon sa, ziyánor duara, honókkan endilla kessú nogorón sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yárfore zetará saport goró de asó, añárar añátiyar adóijja de fathi ókkolore, onorattú hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebookot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail diya félai di fela foribó. Gail dile nosine tuáñre, kintu añátiyar adóijja de fathi ibáre represent gorí hotá hoó de hotálla. Maincóre honóttu gail diyóre, dóñk diyóre, maincóre ki convince gorí nofaré. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din de, gail don mani to, fake account uggúa kúliyóre maincóre duruma gail don mani to hoóidde, aññí gail di diyan, aññí accept nogorí né, étolla fake account loi gail di de. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, aiyí bade maincóre convince goró. Yían óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí nofaribá to, gail diyóre aró maincór mind, aró endilla Rohingya ókkolor mind ki gorí zaiboi de. Endilla añátiyar adóijja de guruf inor uore tui manúic endilla hóraf de. Eçé háttu manúic beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaiboi de, change ói zaiboi de. Ótolla onorattú félai di fela foribó. Ar zetará niki saport nogoró de asó, onorattú necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla,